Mmawa bwino ukupatsirani nkhani izi ndine chance mauzapanda poyamba mitu yake. Koti latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Mmawa yemwe anamanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Oyendetsa galimoto zonyamula apa ulendo kunchinji athetsa kunyanyala ntchito komwe amachita. Mulipoti lapadera Innocent kunchedwa akuti ngera ku Msungwi komwe mavenda akusunga ndiwo zamasamba komanso zakudya zina ku Chimbudzi. Munkhani zina mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden wasinthitsa chilango cha omwe anawalamula kuti anyongedwe. Tsopano tupatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Koti ku Blantyre latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo mdera Mulanje Bale a Victor Mmawa yemwe anamanga lolemba Mmawa pa mlandu ofuna kukolezera ziwawa. Blantyre Chief Resident Magistrate Paul Chiwota mwazina wa polisi akanika kupereka zifukwa zokwanira kuti Mmawa apitirire kukhala m'manja mwa polisi masiku asanu ndi awiri monga momwe anapemphera. Mkulu wa polisi amwe amatengera oganizidwa wa mlandu ku koti mchigawo chakumwera ku Zambwe Superintendent Damiano Kaputa anapempha koti kuti lipitire kuwasunga Mmawa chifukwa asanatsirize kufufuza mlandu omwe amawamangira. Kasimu Audu adzandiripotire. Phungu wa dera la Mulanje Baleyu amumanga lolemba Mmawa ndipo anamutengera ku bwalo la milandu kuti akamufotokozere chomwe amumangira. Apolisi akuti atsekulira mulandu ofuna kuyambisa chisokonezo potengera zomwe Mmawa akuti adalankhula ku Ndilande pa msonkhano wa chipani cha DPP pa 15 Disemba chaka chino. Iwo akuwaganizira kuti anamema otsatira chipani cha DPP kuti azithana ndi otsatira chipani cha MCP omwe azinena kuti kwacha. A Victor Mmawa kudzera mwa loya wawo Felix Tambulasi anapempha bwalo kuti liwatulutse pa belo. Chief Resident Magistrate Paul Chiwota anapereka belo kwa Mmawa mwazina wauza kuti akatuluka akuyenera kupereka 1 million kwacha komanso apereke chikole cha 5 million kwacha. Iwo akwaniritsa mfundozi. Belo isanaperekedwe, apolisi anapempha kuti bwalo la milandu liwalole kusunga abe a Mmawa kwa masiku ena asanu ndi awiri pofuna kuti amalize kufufuza kwawo pa nkhaniyi, koma Magistrate Chiwota anati apolisiwa alephera kupereka mfundo zokwanira zoti awasungira Mmawa. Mlanduwu akuti uzapitirira tsiku lina mtsogolomu kutengera ndi mmene apolisi akonzekere za mlanduwu. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mu nyumba ya malamulo a George Chaponda komanso aphungu ena a chipani cha DPP monga a Ben Phiri, a Charles Mchacha komanso a Chifundo Makande ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe anali nawo ku bwalo la milanduli. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasimu Audu. Unduna wa zachitetezo cha mdziko wati wakhazikitsa njira zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti pa nthawi ya chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano pali chitetezo chokhwima. Izi malingana ndi unduna zachitetezo akheni zikhale ng'oma ndi monga kuyika apolisi osavala uniform komanso ovala uniform malo osiyanasiyana. Iwo adzatola nkhani ku Lilongwe kuti apolisi apansewu azigwira ntchito usana ndi usiku poonetsetsa kuti anthu oyenda m'misewu ndi otetezeka. Iwo akufotokoza. Ndikupemphani kuti nthawi iyi yachisangalalo pamachitika zinthu zambiri. Mukamachoka kuti mupita ku chalichi kukapemphera kapena mukamapita ku nyanja kuti tikasangalale, onetsetsani kuti pamakomo anu pa business anu mwasiyapo anthu amene ali okhwima munzeru kuti ayang'anire katundu wanuyo. Koma ndikufuna ndikutsimikizireni kuti ife apolisi sitikulekani chabe choncho nokha. Tayika asilikali omayenda pansi kumazungulira makwalalamu manyumbamo komanso misewu mwathu tayika apolisi a traffic kuti aonetsetse kuti magalimoto asamathamange kwambiri komanso anthu asayendetse galimoto atalezera. Ukamwa mowa uonetsetse kuti upatse galimoto munthu wina kuti akuyendese. Chuka kuteroko ukhala ukuziteteza umoyo wako. Tikutsimikizireni kuti ife apolisi sitigona nthawi imeneyi kuonetsetsa ndithu kuti umbanda uchepe komanso ngozi zapansewu zichepe kuti tilowe chaka chatsopanochi tili ndi umoyo wabwino. Ndikupemphani kuti mukhale chisangalalo chabwino pa nyengo imeneyi. Oyendetsa galimoto zamatola omwe anatseka msewu wa M12 omwe umalumikiza dziko la Malawi ndi Zambia m'boma la Mchinji
athetsa zionetsero zawo atamvana chimodzi ndi apolisi. Oyendetsa galimoto anachita izi ati pokwiya ndi apolisi apansewu omwe analanda galimoto zawo 35 pambali powalipiritsa ndalama kuti azinyamula anthu mosavuta. Blessings Kang'ombe akufotokoza. Kummawaku oyendetsa galimoto zing'ono boma la Mchinji anatseka msewu wa M12 malumikiza dziko la Malawi ndi dziko la Zambia kudutsa kuno ku Mchinji. Izi zinachitika kamba kuti oyendetsa galimotowa samagwirizana ndi ziganizo zina zimene ogwira ntchito apolisi apansewu akuchita mboma limeneli. Mwazina apolisiwa akuti akumawakakamiza oyendetsa galimotowa kupereka ndalama za nkhani kuti iwowa athe kumachita malonda awo onyamula anthu pa galimoto kupita ku chipata cha Mwami kapena kumayenda misewu ya kunoku ku Mchinji. Komanso apolisi amenewa analanda galimoto zokwanira 35 kwa oyendetsa galimoto zing'ono zonyamula anthu. Zimene zitu zinagwiritsa anthu amenewa ndipo anatsekadi msewu umenewu ndipo galimoto ina iliyonse simaloledwanso kudutsa kufikira kuti mbali ziwirizi zinakhalira pansi kumene apolisi ndithu akwanitsa kutulutsa galimoto zimene analanda. Izitu zinachititsanso kuti oyendetsa galimoto zing'onozi apite ndi kukachotsa galimoto imene anasiya pa mlatho wabuwa umene galimoto zimadutsapo zikamapita ku chipata chimenechi cha Mwami. Pakadali panopa nditofotokoza kuti zinthu zabwerera mchimake, galimoto zikwanitsa kudutsa. Nthambi yoyimira anthu osauka pa milandu ya Legal Aid Bureau yati ili ndi chiyembekezo choti magulu okhuzidwa avomereza ganizo loti othandizira maloya kapena oti maparalegal mchingerezi ayambe kuwalola kuyimira anthu pa milandu mabwalo ang'ono. Ogwirizira udindo wamkulu wa nthambiyi Chimwemwe Chithope Mwale ati zingathandize kuchepetsa kuchuluka kwa milandu yomwe ikuchedwa kutha. Iwo ati pakadali pano nthambiyi ili maloya 48 omwe akuyenera kuzenga milandu 26,000 zomwe zikusonyeza kuti loya aliyense ali ndi milandu 500. Achithope Mwale akufotokoza. Nkhani imene jadi itayambisidwa tinali ndi Legal Affairs Committee kutsogolo kwathu imene inali patsogolo kutithandiza kunena kuti malamulo asinthidwe. Mutakumbukira kuti nkhani ija zapita ku khoti chifukwa ena sanali okhutitsidwa kuti zimene zija zikuyenera kuchitika. Malawi Law Society amaganiza kuti panalibe kuwunikira kokwanira zimene zija zisanachitike. Ndi zitachitika zimene zija nkhani ija inakhala manja mwa parliament kuti akambirane ndi a Ministry of Justice. Pakatipa sipanachitike zambiri pa nkhani imene ija ndi pamene yatulukiranso pano mu strategic plan yathu. Tili ndi chikhulupiriro kunena kuti mwina panopa anthu ayilandira nkhani mosiyana chifukwa ngati pali strategic plan imabwera anthu osiyana atafikiridwa kuti ayikepo maganizo awo. Ndi Malawi Law Society ndi bungwe limodzi limene popanga strategic plan imeneyo imene tinafikira. So tili ndi chikhulupiriro kuti mwina pakali pano sitikumananso ndi zokhoma zambiri tikafuna kuti tiyipitirize fundo imeneyi, koma tayamba kale kuwafikiranso ma stakeholder ofunikawo ngati Legal Affairs Committee kuwakumbutsa kuti nkhani imeneyi tayiyambiranso chifukwa choti mavuto amene adalipo popempha pempho limene lija pakali panopa adakalipobe ku Legal Aid. Bungwe lina kunzuzo lotchedwa Limbikani CBO ladandaula ndi kusowa kwa ukadaulo komanso mpamba wa business ngati mavuto akulu omwe akuonjezera ulova pakati pa achinyamata omwe ali ndi khumbo lochita mabizinesi mdziko muno. Polankhula pa maphunziro a masiku awiri okhuza momwe achinyamata ochokera ku dera Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu okhuza momwe angapangire business, mkulu wa za ntchito ubungwe la SLP apempha anthu kuti athandize kutukula business a achinyamata. Nonkuba ndi ripoti. Wondetsa ntchito za gulu la Limbikani CBO SLP ati kusowa kwa chidziwitso cha momwe achinyamata angayendetsere mabizinesi komanso mpamba kuchititsa kuti achinyamata ambiri asamakwanitse loto lawo lochita mabizinesi. Iwo akukhulupirira kuti kupereka ukadaulo wa momwe achinyamata angayendetsere mabizinesi komanso poyambira kungachititsa kuti mabizinesi achinyamatawa azikula zomwe zingapindule dziko lino. Polankhula pa maphunziro a masiku awiri omwe bungweli linakonzera achinyamata ochokera ku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu,
Aphiri apempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti akhale ndi chidwi chothandiza achinyamata omwe ali ndi mabizinesi ang'onoang'ono pofuna kuthana ndi umphawi. Achinyamata akakhala ndi ukadauloja ndikuti mabizinesi awo ayenda bwino, choyambirira chimene chocho. Mabizinesi awo akakhala kuti akuyenda bwino ndikuti athandizanso kulembanso achinyamata ena amene akusowa mwayi wa ntchito, komanso athandizanso pa chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa anthu omwe amaphunzitsa achinyamatawa za bizinesi ya Dennis Chitowe, omwe ndi ene ake a kampani yogulitsa mkaka ya Mzuzu Dairy Limited, ati achinyamata ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino ngati atapatsidwa poyambira komanso kuphunzitsidwa bwino kuti mabizinesi awo azikula. Ndrama zoti zathandizire kukulitsa bizinesi yawo, kapena ena amangokhala kuti ali ndi malingaliro chabe abwino, koma mwina kuthekera kuti apeze ndrama zoti ayambire kupanga zimene akulingalira zija kumakhalanso kuti ndivuto. So I think zinthu zimene zili kwambiri zovuta kwa ine ndimaona ngati ndi ziwiri zimenezi. Ngati njira imodzi yofuna kuthandizira achinyamata ochokera mdera la Zolozolo, gulu la Limbikani CPO lapereka mpamba othandizira kuti achinyamata angapo apititse patsogolo mabizinesi awo. Moses Gomani yemwe amagulitsa chipisi komanso ziwalo za nkhuku wati maphunzirowa komanso mpambawu umuthandiza kuti akwaniritse loto lake lokhala wa malonda odziwika kwambiri yemwe akhoza kumaperekera ziwalo za nkhuku ku chigawo chonse chakumpoto. M'malo mwa Zodiac ndine Nowo Nkubwi. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, muli ndine Chance Mauzapanda, tindi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Malawi University, Mmawa, January 2025 generic intake. Fully registered and accredited by the government of Malawi through the National Council for Higher Education, Mmawa is inviting applicants for the January 2025 generic intake in the following programs: degree programs, Department of Commerce, Bachelor of Commerce, Business Administration, Bachelor of Commerce, Marketing, Bachelor of Commerce, Accounting, Bachelor of Commerce, Finance, Department of Behavioral and Social Science, Bachelor of Science, Public Health, Bachelor of Arts in Corporate Security and Security Management, Bachelor of Social Science in Community Development, Department of Education, Bachelor of Education, Humanities, Department of Theology, Bachelor of Arts in Theology, Bachelor of Divinity, Diploma in Children and Family Ministry, Diploma in School Chaplaincy and all forms of chaplaincy. Fees structure: Diploma 400,000 kwacha per semester. Degree programs 575,000 kwacha per semester. Accommodation 200,000 per semester. Mode of delivery: regular classes, weekend classes and block release. Entry requirement: MSCE or equivalent with 6 credits and diploma in a related field for a mature entry. For more information, download the application form from our website or request via WhatsApp or email, or submit physically at our campus located in Lilongwe near Crossroads Roundabout along Chinji Road opposite Petroda Filling Station, or Seco Transport, or call 0999 587 115. Mmawa, a faith-based institution for positive change. Are you ready for miracles? The Enlightened Christian Gathering Jesus Nation Church invites you to the crossover night, the night of Goshen. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Mitu ya nkhani zim'mawa. Koti latulutsa pabelo phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Msowa yemwe anamanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Oyendetsa galimoto zonyamula pa ulendo ku Nchinji athetsa kunyanyala ntchito komwe amachita. Mulipoti lapadera, Innocent Kunchedwa kutitengera ku Msungwi komwe mavenda akusunga ndiwo zamasamba komanso zakudya zina ku Chimbudzi. Ndipo mu nkhani zina,
mtsogoleri wa dziko la America a Joe Biden wasinthitsa chilango kwa omwe anawalamula kuti anyongedwe. Popitirira nkhanizi, lero tikupatsirani ripoti lapadera lomwe walemba mtolankhani wathu Innocent Kunchedwa. Mu ripoti ili mtolankhaniyo akutitengera ku Nsungwe ku area 25 komwe kulibe malo ngosoka omwe ochita malonda angasungiremo katundu awo. M'malo mwake mavendawa akusunga katundu monga ndiwo za masamba komanso zakudya zina ku chimbudzi. Tindi zambiri mu ripoti ili. Nsungwe ndi umodzi mwa misika yomwe imakhala ndi anthu ochuluka kwambiri mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku anthu mazana amabwera mu msika umenewu kuchoka ku madera osiyanasiyana maka kudzagula zinthu monga zipatso, masamba komanso ndiwo zomwe zimakhala zotsika mtengo kuposera misika yambiri mu mzindawo. Komatu msika umenewu ulibe malo osungiramo katundu yemwe mavendawa amagulitsa, ndipo mapeto ake mavendawa akukakamizika kusunga katunduyi mzimbudzi izi. Ngakhale kuti mkati mwa mpanda wa zimbudzizi adakonza kachipinda kakang'ono kosungiramo zinthu, malowa ndi osakwanira kusungiramo katundu ochuluka, ndipo wambiri amagona panja mkhomokhomo mwa zimbudzi ndi mabafa. Kumbali yosunga katundu kuno kusungwi ndi zovuta chifukwa timasunga kunoku ndi malo osasamalika, koma tilibe kwina kulikonse kuti tingakasunge. Timasunga kunoko molingali kuti sitingakasunge kwina kulikonse chifukwa malo ansika oti tingamakasunge ku katundu kunoko kulibe kusunga. Kyoswe zilipo chifukwa ena amatuma tekiza masamba konkuno koma kuliko kuti pasipaje sipabwino. Koma chifukwa choti timasopo oyika katundu chifukwa choti timasungitsa konkuno. Akonsolo ayina kuti atapeza ena abe malo oti ifeyo ngati osungiza katundu be patakhala malo ena ake ndikuti be zitokhala be zothandiza koma be kunoku timathandizika chifukwa choti kulibe kwina kulikonse kuti tingayike katundu timaona kuti kothandizika ngendi kunoku. Malo ochitira malonda aukhondo amachepetsa kufala kwa matenda komanso amachepetsa nthawi yomwe ochita malondawa angamakhale bwezi la mphasa kamba kakudwaladwala. Chinthu china chomwe anthu akuyenera kuzindikira ndi chakuti majelemusi komanso mabakiteriya omwe sitingathe kuwaona ndi maso amakhala kuti atizungulira nthawi zonse. Ndiye kumadya zinthu zosatsuka kuchoka pa malo osasamalika ngati awa ndi kuyika miyoyo pa chiopsezo. A George Jobe amayankhulapo pa nkhani za umoyo ndipo akuvomerezana ndi izi. Ngati zakudya sizisamalidwa bwino zimatha kubweretsa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo otsekula m'mimba. Ndiye masungidwe azakudya makamaka zipatso masamba ndiwo za masamba ndi zofunikira kwambiri. Zinafunika anzathu akukonsolo akusite ndi atamayendera m'misika tikumaona kuti kupatuka nkhani ya ukhondo umene umadziwika masana koma kuti zikuchija kumasunga malo otani. Vuto lakusowa kwa malo osungira katundu m'misika silakunsungwi kokha ayi. Vutoli lili m'misika yambiri. Atamara Chafunya akuyankhulapo za vutoli. Malamulo amene amatiyenereza kukhazikitsa misika mu mzinda wathu amene timati mwina ma market bylaws satiloleza kuti ochita malonda m'misika adzisunga katundu kupanda asikapena kuti asanalandire chilolezo kuchokera ku konsolo. Tikunena kusunga katundu mu msikamo sakuyenera kutero kapena kuti sitiloleza pokhapokha alandira chilolezo kuchoka ku konsolo. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe ilibe ma facilities kapena kuti malo amene anthu amatha kusungira mu makatundu awo m'misika yathu ina iliyonse. Ndiye timatenga kuti uso ndi mwayi wa iwo ochita malonda kuti athe kumanga malo amene mwina angakhazikitse katundu wawo ngati pa Chingerezi timati business opportunity mmenenso zimakhalira m'misika ina iliyonse imene ili mu mzinda mwathu muno. Kulimbikitsa kuti misika izikhala ya ukhondo ndikofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Izitu mwachidule zikutanthauza kuti misika singakhale malo ofalitsira matenda. Izi zikatere zimachepetsanso ndalama zomwe dziko lingaononge pa matenda opeweka.
Pokhudzidwa ndi imfa za amayi oyembekezera zodzakamba kochedwa kuthamangira nawo ku chipatala, kampani ya K Motors yakonza galimoto ziwiri zonyamula odwala za ofesi ya zaumoyo ya boma la Blantyre. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Blantyre, Chris Banda, wauza Zodiac kuti anali ndi galimoto zisanu ndi zinayi zonyamula odwala zomwe zimagwira ntchito mzipatala 36 ndipo odwala ena amachedwa kuthamangira nawo ku zipatala zikuluzikulu kamba kosowa galimoto. Chikondi Mphanda walemba ripoti. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo ku Blantyre, Chris Banda, wati galimoto zonyamula matenda ziwirizi zithandiza kuti odwala zithamangira nawo ku zipatala zikuluzikulu msanga. Iwo ati thandizoli lithandiza kuchepetsa imfa za amayi komanso vuto la mayendedwe. Mkulu wa za uchembere wabwino kudzera ku ntchito ya GEN Alusekelo Mumba wati iwo ndo analemba kalata ku kampani ya K Motors kuti ithandize kutsatira mavuto omwe amayi ambiri amakumana nawo. Zing'ono tinaona kuti kufunikira ambulances okuti aziyenda azikhala panja pa chipatala kuti pakakhala kuti pali complications amayi akubereka pachitika complication yoti akufunika abwere ku chipatala chachikulu cha Queens azitha kungotuluka mchipatala ndikulowa mu ambulance kumabwera osati kuitana ambulance from here. Mkulu wa kampani ya K Motors Maron Mont wati mavuto omwe analipowa anawakhudza fano anaona zoti athandizepo, koma iwo alangiza ofesi za umoyo mdziko muno kuti zidzikoza galimoto zawo zikakhala ndi mavuto ang'onoang'ono msanga mavuto asanakule kwambiri. Amayi okwana 33 pa amayi 100,000 aliwonse ndiomwe amamwalira kamba ka uchembere ku Blantyre malinga ndi kafukufuku waposachedwa. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Phande. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden wasinthitsa chilango chonyongedwa kwa akaidi 37 mwa akaidi 40 omwe anawagamula kuti anyongedwe. Biden asinthitsa chilangochi ndi chilango chokhala ku ndende moyo wawo onse. Mukati omwe atulutsa, Biden ataganizira kuti dziko la America likuyenera kusiya kugwiritsa ntchito chilango chonyonga popezeka olakwa pa milandu wakupha. Ganizo la Biden ladza pomwe patsala nthawi yochepa kuti Donald Trump ayambe kulamulira dzikolo. Iwo ndi amene anabwezeretsa chilango chonyonga opezeka olakwa pa mlandu wakupha nthawi yomwe anali mtsogoleri wa dzikolo. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Koti latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo Victor Mmawa yemwe anamanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Oyendetsa galimoto zonyamula pa ulendo ku Nchinji athetsa kunyanyala ntchito komwe amachita. Mulipoti lapadera, Innocent Kunchedwa kutitengera ku Msungwi komwe mavenda akusunga ndiwo zamasamba komanso zakudya ku Chimbudzi. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden wasinthitsa chilango kwa omwe anawalamula kuti anyongedwe. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com, malo mwa anzanga onse. Ine ndine Chance Mozapanda. Tsiku lopambana. The Night of Goshen 2024-2025 crossover. The moment we've all been waiting for has arrived. Join ECG, the Jesus Nation Church in Malawi, for a powerful convocation with Prophet Shepherd Bushiri. The Lord will vindicate you. The Lord will fight your battles. Wherever you are, give Jesus a clap offering of praise. Prepare to cross the Prophet of God on December 31st, 2024 in Malawi. The Night of Goshen 2024-2025 crossover with Prophet Shepherd Bushiri.
mafuna abwino anyengo ino ya Christmas ndi chuti kwa inu nonse ndi okondedwa anu kuchokera ku banja lanu la Zodiac. Tili othokoza kamba kadanga logawana nanu nkhani zosiyanasiyana, kuseka nanu ngakhalenso kulira nanu limodzi mchakachi. Zikomo kamba kokhala nawo